Public Information Office, Ma'am Annabel Vargas, Department Head of CSWDO, Mr. Ansel Manyo, the Acting Procurement Officer, Mr. Arthur Abuna, the Department Head of General Services Department, Mr. Cesar Maestrado from the City Assessor's Office, Mrs. Elizabeth Valiente, the Supervising Administrator Officer, Ma'am Elsie Maria Romana, Division Head of ECCDO, Mr. Eric Salvino, the Program Manager of the Ginhawa Nagenyo Program, Mr. Hernani B. Soron, Department Head of the BSTC, Mr. Ernesto El Camin, the Officer of the Naga City Disaster Risk Reduction Management Office, Mr. Rico Vinduan, the City Librarian, Mr. June Mongoso, Metro Peso Manager, Engineer Francisco Lim, the Officer in Charge of the CPR-FMO, Mr. Gil De La Torre, the Sangguniang Panlusod Secretary, Ms. Maria Socorro Gayanilo, the Acting City Treasurer, Mr. Roberto Orsua, the Acting Program Head of the iGov Office, Mr. Jaime Reblando, the Acting Program Manager, Engineer Jarwin Evangelista, Office Head, Building Maintenance Office. Engineer Joel P. Martin, Department Head, Solid Waste Management Office. Mr. Johan P. De La Rosa, Chief of Office, Community Relations Office. Jose B. Importante, Executive Director, Naga City Dangerous Drugs Board. Engineer Joseph Ronald O. Bulaong, Division Manager, Water Services Division. Dr. Joseph Sanchez, Chief of Hospital 2, Naga City Hospital. Dr. Junius J. Elad Jr., City Veterinarian, City Veterinary Office. Maria Dolores P. De Los Reyes, Civil Registrar, City Civil Registrar. Dr. Magno S. Conag Jr., City College of Naga Administrator. Attorney MacGyver Gerard Orbina, City Legal Officer. Mr. Nolasco E. Gisalva, City Human Resource Management Officer. Ms. Ruby Singson, City Accountant. Mr. Ramon Florendo, Market Enterprise and Promotions Officer. Mr. Rene Gumba, Executive Director, Public Safety Office. Mr. Roberto G. Acabado, Department Head, Naga City Abattoir. Mr. Roderick Reporsado, Manager, Bicol Central Station. Engineer Rolando Campilios, Department Head, Housing Settlements and Development Office. Mr. Roel O. Barrios, Department Head, Lingkod Barangay Office. Mr. Ruel M. Oliver, Department Head, Information Technology Office and Investments, Trade and Promotions Office. Mr. Rayan Cedric Girintoy, Acting Department Head, City Population and Nutrition Office. Dr. Vito Borja II, City Health Officer, City Health Office. And Mr. Wilfredo B. Priles Jr., Department Head, City Planning and Development Office. Ms. Annabel Vargas, City Social Welfare and Development Officer. We now acknowledge the presence of our 3rd District Congressman, the Honorable Gabriel Hidalgo Bordado Jr. Ladies and gentlemen, please stand for the entrance of the maze, followed by the members of the Sangguniang Panlusod. May we request everyone to please stand. Our city councilors and Councilor Vidal Castillo, Councilor Salvador del Castillo, Councilor Elmer Baldimoro,
Councilor Jose Ranyola, Councilor Mila Rakid Arroyo, Councilor Jose Perez, Councilor Gregorio Abonal, Councilor Jesse Albius, Councilor Lito Del Rosario, Councilor Antonio Beltran, Councilor Jill Rosales, Councilor Kylie Tripulca. Friends, dear Nagueños, our City Vice Mayor, Cecilia Veluz Diazis, and City Mayor Nelson Ligacion. Kindly be seated. Our City Vice Mayor will now open the session. The 130th regular session of the 13th Sangguniang Panglungsod is now called to order. Secretary, kindly call the roll of the members. Honorable Cecilia Veluz Diazis, City Vice Mayor and Presiding Officer present. Roll call on the City Councilors. Honorable Hildy Rosales present. Honorable Lucilito S. A. Del Rosario present. Honorable Gregorio R. Abunal present. Honorable Mila Esther Kid Arroyo. She will be joining us through online, through Zoom application. Honorable Elmer S. Baldimoro present. Honorable Vidal P. Castillo present. Honorable Salvador M. Del Castillo present. Honorable Jose Ranyola present. Honorable Lucebi Perez present. Honorable Jesse R. Albius present. Honorable Antonio B. Beltran present. Honorable Mary Kylie Francine B. Tripolca absent. Madam Chair, there is a quorum. Kindly, I now invite everyone to stand for the prayer and singing of the national anthem. The prayer will be led by Reverend Father Domingo Abao Florida, Parish Priest of the Immaculate Conception Parish. To sing the Philippine National Anthem is Ms. Marlene Ariola of Naga Central School 1. Prayer for the city. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. We pray to you, O God of might and wisdom and justice, through whom authority is rightly administered, ordinances are enacted, and judgment decreed. Assist with your Holy Spirit of counsel and fortitude our City Mayor Nelson Ligacion, that his administration may be conducted in righteousness and be eminently useful to your people, over whom he presides, by encouraging due respect for virtue and public service, by a faithful execution of the city ordinances and implementation of the various city projects promoting the common good of all the Nagueños. Let the light of your divine wisdom direct the deliberations of our Sangguniang Panglungsod, headed by City Vice Mayor Nene Diazes,
signed forth in all their proceedings and ordinances, framed for the welfare of all the constituents of our beloved pilgrim city, under the maternal protection of our Heavenly Ina, Nuestra Señora de Peña Francia. We recommend likewise to your unbounded mercy all the barangays and sectoral leaders and all the people of our beloved city. May they be blessed in the knowledge and sanctified in the observance of your most holy law, that they may be preserved in unity and in your peace, which the world cannot give. And after enjoying the blessings of this life, be admitted to those which are eternal. Loving Father, continue to bless our city, guide, protect, and be with us always, especially during this time of so much challenges and difficulties. We ask this through Christ our Lord. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bayang magiliw, perlas sa sinanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyang ka ng magiting, sa malulupig, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw. May dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal, ang kislap ng wataw at mo'y tagumpay na nagnidinig. Ang bituin at araw niya kailan, pag may di magdidilim, lupa ng araw na luwalhati at pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pag may mang-aapi, mamatay nang dahil sa'yo. Thank you, sis. We'd like to acknowledge the presence of the Honorable Kylie Francine Trifulca. Next item. Reading and approval of the order of business. Honorable Elmer Baldemoro. Thank you, Madam Chair. Madam Chair, may I move to dispense the reading of the order of business and move for its approval. Next item. Order of business, special business or order. The State of the City Address of His Honor, the City Mayor Nelson S. Ligacion. May I request the City Mayor to kindly occupy the restroom? Ako po, nauugma sa harani na po ang samong eskwelahan. Malakaw na lang ako, mamomonitor ko po siya kung anong ginigibo niya. Walking distance lang po. Pagbaha, nakakaagi na kami. Kadtuday talaga. Ang pagbakal po sa sentro, medyo dipisil ta. Ang pagpamasahe sana. Ugmamang kami, taaloy mi na nga ni ang pigmamawat na pigahagat mi talagang. Sa kahaloy ko ning panahon, ngunya na pas na nagparauran, dahil na ngayon nagbabaha. At ako natabang tagasamuya tagabos na miski kalakal yung gulayon, hindi mo talaga yung pag-agi gabos. So, ngunyan pong na lagan na siya, at least po dahil ang bahaon. Komportable na po kami sa pag-ero-ero at lalo na ang mga bado. Baka magkaigwa na po kami ng lying in. Babawasan na ang pasakit, lalo na sa mga nagtatrabaho ng amay, mga nag-aagi ng dilalo pag mauran.
Day panauran, taob pala, abot na po sa tuhod ang tubig igdi kung mapamayong riprap. Kaya dakulaon pong maray natabang. Sa iyang pangako, otro aldaw po, yaon na po si matrabaho para mapakaray si Samuyang Agihan. Bawa may bagyo para madalaganan ka sa mga nagkakagarabaan. Kapatid ng tumi, siyempre nagkaurog man kami. Anday na kayo magkaralabuyan. Kulang para sa ko, kundi sa mga tangi around. Mawawarang gaya si kasakitan ninda kung may daradara silda. Nagpamaray ang samong digdi dahil na kami binabaha, duman sa inalian mi, pero may kaming baha, hindi sa nilipatan mi, napamaray man po kami. At least digdi na po kami nagkukuha ng tubig na pwedeng ano man sa baga, yuugas, pangkarigo, panlaba, na bibinespisyon manggabos. Hindi ko nga kalain nga ito tinatanggap namin, hindi na kami magdangwilangon ng pagdating ng bagyo at ulan. Pano-panoan mi na po si Samuyang tindahan, igwa na pong makakadagdag sa pampuhunan mi. Kung magseldo di, at least igwa akong ibang makukuanan. Salamat, may ilawan na ning Samuyang lugar na Abandiklom. Grabe ang tabang na ginigibo niya sa mga tao. Kadakol na ang natabangan, kadakol na ang napagibong eskwelahan, hospital. Tinampo, magayuno na baga ang plaza, napapicture nga ni kami duman. Good morning po sa tuya ka, boss. Diyos marhay na aldaw, naga, ang mga bidyong sa indong nahiling, patanaw sana kan mga dinarang kagianan sa mga nagenyo, kan gobyerno lokal, sa panginginot kan Team Naga. Sa mga miyembros kan sangguniang panglungsod na pinapamayuhan kan sa tuyang matibay na presiding officer, Vice Mayor Neni Diasis. Kaibanan, ang sa tuya pong top notcher Councilor Oying Rosales, Councilor Lito del Rosario, Councilor Greg Abonal, Councilor Elmer Baldemoro, Councilor Vidal Castillo, Councilor Badong del Castillo, Councilor Doc Sani Ranyola, Councilor Joe Perez, Councilor Doc Jess Albios, Councilor Antonio Dudit Beltran, and Councilor Mary Kylie Francine Tripulca. Tugutan po nindo ako na i-acknowledge ang satuyang matibay, asin iyo man po giraray, representante kan Tercer Distrito kan Camarines Sur, Congressman Gabi Bordado Jr. Siring man po, kaibahan ng tangunyan, General Omar Buenafe. Asid, si Dr. Gail Abonal Gomez. Sa mga opisyales kan manlain-lain na civic and people's organization, digdi sa satuya pong syudad, sa satong mga katuwang sa mga ahensya kan gobyerno, asin katuwang sa mga barangay, ang satong mga kapitanes di barangay, mga barangay kagawad, secretaries and treasurers, asin mga opisyales kan sangguniang kabataan sa sakong pamilya sa City Hall na binibilog kan mga pamayo, kan mga asin personahes kan mga departamento, asin opisina kan gobyerno lokal, with the first among equals, so-called Mr. Frank Mendoza. Sa mga pamilyang ipinagkatiwala sa tuyaan sa indang mga propriedad para sa karahayan kan Naga. Sa satong mga centenarians na kaibanan tapongon yan, asin an sa indang mga pamilya, sa sakong esposa,
Attorney Marion Eloisa Ligacion. Asin sa Indo po, gabos, na sa kong namumutan na mga Nagenyos na uyangon yan. Asin sa mga nakaantabay sa tuya, sa live broadcast, sa radyo, asin man lain-lain na social media accounts kan sa tuya pong syudad. Sa liwat po, Diyos marhay na aga. Sa maabot na eleksyon, ngunya na Mayo 2022, malinaw na gayo ang pagpipilian niyatong mga Nagenyo. May kusog buot daw kita o kaya niyatong aatubangon ang puturo o padagos kitang mapagapos sa nakaagi. Naninindugan kami sa Team Naga sa paagi kan report na ini sa lindong kaibanan ang sa tuya pong Vice Alcalde Nene de Asis. Ang tunay na masiguro kan puturo kan sa tuong syudad, mayo pong iba kundi ang Team Naga. Kan kami po mag-asumir sa City Hall, ipinangako mi sa Indo ang sarong liderato na mangangataman sa interes kan sa tuya pong syudad. Asin gobyernong malalauman, batin masasarigan kan mga namamanwaan. Asin ang mga panuga na ini sa mong pig-utob. Kaya mayo kitang sinayang na panahon. Rinikasan ta ang aksyon, asin sa laog sana, nindua may kabangang taon. Ang mga mayor asin haloy ng mga problema kan Nagenyo, tinawan ta nin mga solusyon. Sa pag-utob kan sa mong panuga, na gobyerno lokal na nagdadangog asin naghihimati, mas pigranita ang City Hall sa mga komunidad na nangangaipo nin serbisyo publiko. Lumaynawas kita sa satuyang mga opisina asin direktang kinaulay ang mga Nagenyo sa paagi kan People's Day. Dinurumanan ta ang mga sityo, zona, mga iskinita asin mga komunidad sa paagi kan community meetings para aramon asin tawan nin kasimbagan ang mga haloy ng agrangay kan mga ordinaryong tao. Huli ka ini, mas nagkaigwang saysay ang pagresponde kan gobyerno lokal sa mga kahagadan kan mga Nagenyo na ipugtakta ang mga pasilidad para mahusay ta ang pagtao nin maninigo na serbisyo publiko. Patutuo po kaini ang record kan City Engineers Office asin Special Concerns Office sa irarom po kan opisina ni Engineer Joel Martin. 478 mga proyekto kan gobyerno lokal sa bilog na syudad puon sana kan Hulyo 2019 sagkod ngunyan na Marso 2022 na igwang kabilugan na kantidad na 664 milyones de pesos. Kaiba po digdi ang pagpakarahita kan flood control drainage sa Calawag asin San Felipe. Napiglalauman tang masimbag sa dekada ng gahabayon na baha sa Klupa asin Bilya Karangahan Subdivision. Kaiba man digdi ang dredging asin clearing kan Sagup Creek na nagsimbag sa haloy ng problema kan bagbaha sa dakulang porsyon kan Sister Therese asin Magtuto Compound sa Concepcion Pequeña. Resulta man kan sa tong community meetings iyo ang pagbuhay liwat
asin clearing kan natural waterway sa LBC compound sa Barangay Sabang na napano na ninragpa asin basura kaya pirming binabaha. Kaya sa tong pinatrabaho ang embankment na nagsimbag sa haloy ng taon pigaagrangay kan mga residente sa lugar. Kaiba man digdi ang paghaman kan tinampo sa Liberty Village sa Kararayan bilang pagsimbag sa dekada ng kasakitan asin kahagadan kan labi sa 400 na pamilya para sa tultul asin ligtas na dalan. Nasato man na napangyari dahil sa tabang kan pamilya ninda Engineer Fernando Ranyola asin Mr. Julio Buelba, si esposo ni Attorney Fe Pejo Buelba, asin mga parientes ni Mr. Ernesto San Juan. Dahil man sa satong paghimati sa mga tao, pinunan ta naman ang pagpapasimento kan community road sa Austria Village sa Carolina. Nahalawik naman na taon na hinagad alagad dain na tawan nin kasimbagan. Kan mag-abot po ang COVID, dai po kita nagpadaog sa takot, asin dai naguntok sa pagkonsulta sa mga komunidad, tanganing hinanyugon an sa indang mga kamautan. Sa pagsimbag sa krisis, pinahiwasta ang partisipasyon kan mga namamanwaan sa pagtaon nin suhestyon asin pagresponde sa pandemya. Nahiling ta ini sa partnership kan syudad. Kaiba ang manlain-lain na grupo asin mga organisasyon. Ngunyan pigaani tana ang bunga kan sa tong pagtatarabangan. Kung ang ibang syudad sa Bicol Region, iyaon pa sa alert level number 2, kita po digdi sa Naga. Iyaon na sa alert level number 1, puon pa kan Marso 1. And I was informed by our home isolation team na puon pangani kasuudma 0 na ang aktibong kaso kan COVID-19 sa Bilog na Naga. Ang gobyernong nagmamakulog asin naghihimati bako sa nang panuga. Ini po sarong pagdusay o commitment, sarong marka kan sa tuyang administrasyon. Papadanayon ta ang gobyernong kaiba ang gabos, kaiba ang nagtutuyaw man o nag-uuyon. Because our government is a government for all Nagueños. Ini ang klase nin palakaw na tigtutungkusan kan Team Nagangunyan asin tutungkusan sa mga maaarabot pang aldaw. Huli ka ini, dakol na mga bagong bagay ang satong nahaman. Salado kan urban revitalization. Mas nagbaskog asin nabuhay ang satong mga pampublikong lugar. Mas naging walkable asin pedestrian friendly ang satong sentro asin kalabaan kan panganiban. Nadaing ginastos ang satong syudad dahil ang mga pondong ginamit digdi nahagadta sa gobyerno nasyonal. Ang mga development sa sentro asin panganiban, iyo ang satong magiging giya sa padagos niya itong pagpakarhay kan satong urban district. Papahiwasunta ang upgrading pasiring sa Circumferential Road 1 na kompuesto kan Liboton, Magsaysay, Rojas Avenue, pasiring sa Felix Plazo, asin Kiburak. Siring man, anom na asphalt overlaying projects na igwang kabilugan na labi
sa duwa may kabangang kilometro ang pig-implementar ta sa satong kasentruhan siring baga kan Jaime Hernandez Avenue. Nakaantos pa yan duman sa may parte kan Sabang, Barlin, Mayon Avenue, asin Taal Avenue, Dinaga, asin may dagdag pa, Dayangdang. Dekada ining napabayaan, pero ngunyan nagdadarang kagianan sa satong mga motorista, asin nagpaparikas pa kan pagrambong kan satong ekonomiya. Salado kan government service decentralization. Sa laog sana ninda ipangani 2 taon pigbuksan niyato an Balatas asin Santa Cruz new development areas gamit an pondo lokal asin national. Tanganing darahon para ni sa mga tao ang mga magkakapirang pasilidad asin serbisyo kan gobyerno. Ngunya na aga, pinagmarhay niya tong gibuhon ang satong State of the City address digdi sa Santa Cruz. Tanganing ipahiling sa Indogabos na inutob kan Team Naga ang satong pangako na pigbutasan kan 2019. Kung ba ihiling po nindo, nahamanta na sa lugar na ini ang City Health Office 2. Yaon po yan duman. Nagpapadagos ang satong konstruksyon kan access road sa Santa Cruz proper digdi sa may Kiburak. Asin sa dai mahaloy na panahon, ang bagong Naga East Satellite Market, yaon po yan dyan. Sa lugar man na ini sa itong iko-konstruhir ang primerong urban poor medium rise housing project. Dyan po yan sa may parting yan. Sa Balatas, new development area, duman sa Balatas. Kaito pag sinabing Balatas, basura, maswerte si Ma'am Melanie Sales, dahil na niya inabutan. Sa Balatas, nabuksan tanaan portion kan bagong simentadong Balatas City Science High School Road. Ginagamit na. Pigpunan tanaman asin ongoing ang construction kan Naga City Evacuation and Event Center 2. Halos kapareho man po kaini. Duman man po yan sa Balatas. An makonsuelo po kaini. Ini pong event center na ini worth 35 million pesos na ipo guminasto ang syudad. Nahagad talang po sa Department of Public Works and Highways. Siring man, itong itinutugdok mo niyan sa Balatas, worth 50 million pesos, nahagad taman sa Pagcor Libre sa Naga. Pigpapatugdok tanaman ang bago duman sa Balatas. Mas mahiwas asin modernong city hospital. O iyo po yan ang magiging hitsura. Sa city hospital na yan, magkakaigwa po base sa pakiulay ni Councilor Doc Sani Ranyola na iyo po ang nagtatao sa tuya nin direksyon sa pagpapatugdok po kayan. Magkakaigwa nin dialysis center, magkakaigwa man nin physical therapy and rehabilitation center, siring man maternal and child care unit, asin mga modernong laboratorio, mga kagamitan. Siyempre dapat upgraded man po ang klase kan serbisyo. Dapat
kung daiman malampasan, nakakapantay sa serbisyo kan NICC o kaya Mother Seton. Totoo po na sa Santa Cruz asin Balatas pigtugdas ang mga pasilidad na ini. Alagad bako sana sa duwang barangay ang makikinabang sa espuersong ini. Ang mga ini mabukas kandalan sa pagtalubo asin marikas na pag-asenso kan mga lugar na nakapalibot po digdi. Buot ko pong tawan nindoon ang pagbabagong nangyari sa Balatas. Kan sa tuyang makumpleto ang bagong sanitary landfill sa San Isidro. Asin masarhan na ang labi sa 50 taon na Balatas dam site. Natulukan niya to ang dekada ng kasusupkan asin perwesyong dara kan naga smells. O aram po nindo yan. Ninuli kay ni biglang nag-agwanta ang lugar asin igwanang expansion area ang Magsaysay Lifestyle District sa paagi kan Balatas New Development Area. Ang katotohanan po kaini, igwananin magkapirang negosyante asin investors ang nagpahayag na kan sa indang plano na magbukas nin mga bagong negosyo sa lugar na piglalauman ta na madara nin bako sa nang dugang na trabaho asin hanap buhay sa mga Nagenyo, kundi serbisyo sa gabos na mga tao. Sa lado po kan community development, dahil man yato pinabayaan ang sektor kan urban poor. Apwera sa mga giniribo na niyatong mga proyektong patinampo, asin pagpailaw sa mga existido na niyatong mga housing settlements. Nagpadagos man ang pag-asikaso niyato sa mga saradit na komunidad. Ehemplo kaini, ang pagbuktak niyato ni waterworks system sa Palmera Village 2 sa Kararayan. Asin sa Sitio Iwid, Balatas. Asin ang konstruksyon kan footbridges sa Sitio Langon sa Kararayan, asin sa Sitio Yabo, Panikwason. Nag-acquire man kita nin 8,701 square meters na daga para pahiwason pa ang housing program sa Liberty Village o La Presa na mabenepisyo nin 148 pamilya. Katuwang si Father Francis Tordilla, dahil ko po nailing, pero pig-imbitaran ta siya. So si Father Francis po baga kan St. Jude Parish, katuwang niya, asin ang sa indang mga sponsors, pinuna na niya to ang pagpatugdok nin mga harong sa St. Isidore Village sa San Isidro na kayang makaakomodar nin 180 na mga pamilya. Gustong sabihin, 180 bagong mga harong. Sa grupo ni Father Francis ang mga materialis, asin sa siyudad Manhali, si lote sa proyektong ini. Sa karahayang buot ni Mrs. Cynthia Besas, asin kan sa iyang agom na si Asik Walter Besas, magagamit na anyaon sa 10 ektaryang daga sa Carolina na iuman ang satong magiging Uptown Naga New Development Area. Digdi ibubugtak ang bagong kabtang kan satong Naga City Government Employees Housing, asin bilang pag-unra sa mga sakripisyo asin higos kan satong mga paratukdo. Digdi taman ilalaag ang Naga City Teachers Village.
susugman sa nahamantanang plano. Digdi taman ibubugtak ang jeepney terminal, igwaman ining satellite market, asin evacuation and event center, siring ka ining ginigigibuhan tangunyan kan sa tong okasyon ngunya na aldaw o kaya ugmahon na maray ang mga taga DepEd. Padagos man po ang satuyang pagland banking. Ngunyan igwana naman kitang madudugang nalampas 4 na ektarya nin daga sa Balatas para sa satong Naga City Socialized Housing Program. Magpasiring po kita sa pagpaurog kan connectivity asin mobility. Maski ngani sabi kan iba, daita ini kayang gibuhon na kompleto tanaan haloy ng pighahadoy na koneksyon kan Balatas asin Magsaysay paagi sa Balatas Naga City Science High School Road Link. Kasabay man kaini an Almeda Mabolo Bypass Road na sa tuyang pigtulod sa Regional Development Council sa good na maaprubahan kan 2020 asin pupunduhan nin haros kabangang bilyon kan gobyerno nasyonal sa paagi kan Department of Public Works and Highways. Si obligasyon lang kan syudad, road right of way, alagad tanganing makatipid. Dahil kita gumasto sa pagbakal kan road right of way. Sinsiro po kitang nakiulay sa mga may sadiri kan daga na pakiulayan ta po asin tulos po sindang nagdonar. O kaya po baga ang mayor na proyekto pong yan, Almeda Mabolo Bypass Road, naging libre po sa siyudad Canaga. Taan totoo po kayan sa halipot na panahon na kita magserbi o kaya poon kan ang grupo po kan Team Naga mag-asumir kan samuya pong obligasyon. 6.7 hectares na nindaga ang nako ata by way of donation. May additional information pa po dyan at yan. Pero ining 6.7 hectares, ang corresponding market value po kay ni 314 million pesos. Libre po sa Naga. Hello. Kung maisumpay na sa Bicol Riverfront area sa paagi kan sa tuyang Esplanade Project o kaya Boulevard Project. Paparikasun kaini ang pagtalubo kan Tabuco Section kan Central Business District 2 na 12 kayuwas sa presenteng CBD 2 digdi sa may triangulo. Ini maresulta sa mas dakulang oportunidad sa turismo, negosyo asin hanap buhay para sa satuyang mga kahimanwa. Salado kan edukasyon. Siring man, kabaliktaran sa paghuna kan iba na dai inikayang gibuhon sarong bagong elementary school asin tulong bagong high school an satuyang pigtugdas asin pigbuksan. Apuera pa sa mga dugang na school building na pigpakonstruhir sa mga existido na nyatong mga eskwelahan. Ini sa taho pa nin pandemya. Bilang simbag sa kahagadan kan sa tong mga kamagurangan asin komunidad. Ini ang pinakamarikas na kalakawan sa lado kan edukasyon sa satuyang runa. Sisirtuhon ka ini na daih na magiging ulang sa satuyang mga kaakian asin kahubenan ang distansya kan mga eskwelahan tanganing makatapos sinda nin basic education, elementary and high school.
Anyabo Elementary School sa Carolina. Nasarong resulta kan sa tong partnership sa opisina ni BP Lenny asin Atlantic Bakery sa Irarom kan Angat Buhay program. Harong nangunyan nin pagkanood nin labi sa 160 na mga aki nakudda na malakaw nin labi sa 3 kilometro makaabot sana sa Carolina Elementary School. Napatapos na tulos ang inot na classroom building kan sa tong bagong tugdas na Santa Cruz National High School. Naigwa na ngunyan nin 415 na mga estudyante. Asin dahil sa numerong yan, ang sa tong 2-story, 8 classroom building na yaon sa likod, kukulangon na po ini. Kulang na po ini. Kaya Sir Manny D. Guzman, asin mga opisyales, kan Schools Division, kan Department of Education sa Naga, dahil po madakol pa ang mga enrollees. Ngunyan na bulan na Marso, mapuo naman kita nin pagpatugdok nin 2-story, 6 classrooms building digdiman sa premises kan Santa Cruz National High School. An sa tong bagong San Isidro National High School, sa ngunyan igwa naman nin 180 na estudyante. Asin de ipasa na nahaloy, na turnover ta naman ang inot na school building para sa Balatas National High School, na igwa naman sobra sa sanggatos na mga enrollees. Gamit ang resilient as in standard school building design kan gobyerno lokal. Sa madaling sabi, typhoon resistant po ining building na ini. Katuwang ta sa pagdara kan mga benepisyong ini iyo ang sarong City Hall na nagdudusay sa pagiging matibay asin naninimbagan sa mga namamanwaan. Hahagadon ko po, hinahagad ko po na magtindog ang gabos na mga department heads asin mga empleyado kan City Hall na iyo po ang nagiging katuwang ni Mayor Ligasyon asin kan Team Naga. Palakpakan ta po sinda. Salamat po sa saindong paghigos asin pagserbisyo asin pagantabay sa sakuya asin sa Team Naga. An puray baka ini iyo ang pag-qualify kan syudad ni Naga sa level 2 kan program to institutionalize meritocracy and excellence in human resource management o Prime HRM. Ini po baga ang flagship accreditation program kan Civil Service Commission. Huri po kitang nakapasar sa Prime HRM kan panahon pa ni Dipontong Alkalde asin DILG Secretary Jesse Robredo. Gustong sabihin haloy-haloy naman ano. Ginagarantiya kaini ang mas di kalidad na programa asin mga pamamaagi sa human resource management. Asin sa siring, mas marhay na serbisyo para sa satuyang mga kahimanwa. An satong higos, pagtaon in aksyon asin solusyon. Dain ang ganda sayang. An sa indong mga tabang nagtalubo asin nagrambong. An satong syudad, pigbisto giraray, antibay asin pigrekonosir an satong marhay na paggogobyerno. Sa tuya pong ipag-orgulyo na sa laog sana nin 2 taon ang Department of Trade and Industry
asin ang National Competitiveness Council liwat na pigrekonosir ang Naga bilang top 1 overall most competitive component city sa bilog na Pilipinas. Kan Disyembre 2021, dinaog kan Naga ang iba pang mga progresibong syudad sa interong nasyon pagkatapos na makalaog po kita sa top 3 sa gabos sa 4 na kabdang kaini. Ang pinakamaugma po, ang chairman kan Committee on Infrastructure sa Sangguniang Panglungsod, ninhuli po ta sa infrastructure category. Number 1 po ang Naga. Si Councilor Vidal Castillo po yan. Pag-abot man po sa economic dynamism, piguulayan po digdi negosyo. Tapag marhay ang negosyo, yaon man po ang trabaho asin hanap buhay. Ugma man po ang chairman kan Committee on Trade, Investment and Industry. Ta sa bilog na Pilipinas, pandua po kita sa mga progresibong syudad. Ang chairman po, Councilor Joe Perez. Siring man po, parehong nag-ikatulo kita sa government efficiency asin resiliency. Pag-abot po sa resiliency, permi po bagang napapangaranan si Alisto sa serbisyo katuwang ta. Pag-abot sa mga kalamidad o kabali na po ang pandemya, si Councilor Lito del Rosario po. Ang pagbistong ini sa Satuya bilang top 1 overall most competitive component city in the entire country. Matabang nagayo sa kaskas na pag-asenso asin pag-uswag kan sa tong syudad na marisulta sa dugang na dekalidad na investment asin trabaho para sa satong mga kahimanwa. Ninhuli sa tarayumpong ini, maski po si Vice President Leni Robredo naghira sa tuya kan sa iyang kaugmahan. Sa paagi nin text message, ang sabi po niya, Mayor Son, just want to congratulate you on the big win of Naga as most competitive city. Thank you. Take note of this. Thank you for putting our beloved city back on track. Indeed, we are back on track. Bakong makangalas na pigtitiwalaan ang Team Naga kan pribadong sektor, kan gobyerno nasyonal, pati na po kan international community. Ang pribadong sektor, nahiling ang satong sinseridad. Ang mga lote na milyones ang kantidad, ninhuli sa marhay nyatong pakikiulay, tinao sa to nin voluntad by way of donation. O inino na po si mas kumpleto. Bilang patutuo, ebidensya po kaini. Bako sana pong 16.7, kundi 18.7 hektaryang daga na may kabilugan na kantidad na 1.3 billion pesos. Ang pighiras kan pribadong sektor igdi sa Naga, tanganing ika-implementar ang mga flagship projects na nasambitan na sa inot na parte kan sa tuya pong State of the City Address. Kaiba po digdi, ang ERDC Group ninda Engineer Emiterio Aman asin Malin Aman, palakpakan ta po sinda, para po sa Naga City Convention Center. Medyo napurnada po, daiman purnada, naatraso lang dahil po kan pandemyang COVID-19. Si required funding na hugot for COVID response. Kabali man po digdi,
Si donasyon kan pamilyang Uliban, ni Sir Aping Uliban, para po sa Balatas City Science Road. Siring man po ang donasyon kan pamilyang Martires Paterno Asin Hausyan para sa Almeda Mabolo Bypass Road. May mga kasunod pa po yan, si mga may sadiri sa aagihan pa kan nasabing bypass road, nakapagsabi naman po asin na ipaabot na sa Satuya si intensyon na magdonar. Siring man po ang pamilyang Mercado, nagkaigwang problema ka ito, ngunya na asikaso ta na si donasyon kan daga sa Pakul. Dai pa sana nahaloy. An Resorts World Group nagtagama man nindugang pang 100 million pesos. Ini po para sa phase 2 kan sa tong bago mas dakula asin modernong city hospital. Garungon yan lang po yan ang nangyari. Nakadakol si nagtatabang po sa Satuya. Ini po pating 100 million pesos na ini. May hinuhurot pa po kita. Dagdag pa. Tanganing maging 200 million pesos. Ang gabos na ini, pigtampadan nin 830 million pesos na pondo hali sa gobyerno nasyonal para sa mga priority projects kan syudad. Nangunyan, kaibahan na sa Regional Development Investment Program kan Runang Bicolandia. Halimbawa, sa masunod na taon, 2023, plano kan Department of Public Works and Highways na mag-implementar nin 2.95 billion pesos na infra projects digdi sa Naga. Kadakli ka ini para sa mga proyektong pigsunad kan lokal na gobyerno kan Naga sa Regional Development Council hinagad ta po sa Department of Public Works and Highways. Arog baga kan Naga City Hospital, tadai pa man po yan tapos. Balatas City Science High School Road, tadai pa po tapos. Almeda Mabolo Bypass Road, takaipuhan pa po itong para sa tulay, asin duman sa may Mabolo section. Siring man, ini pong Bicol River Esplanade Project, itong People's Park and Recreation Center sa may gilid po kan Bicol River sa may Tabuco. Dagdag pa po kaini para po sa Center for Safety and Resiliency. Sinasabi ta po ka ito na pagsasaroon ta ang mga ahensya, opisina na halos magkakapareho si serbisyo na pigo-opreser, especially on peace and order and public safety. Sa lado po international, padagos man po kitang pigtitiwalaan kan mga multilateral agencies siring baga, kan UN-ESCAP asin Habitat, napigbali na ang Naga bilang pilot sa SURM asin Asia Pacific Mayors Academy kaini. Kan National University of Singapore, kung saan pinili ang Naga bilang study area kan Designing Resilience in Asia International Contest kan 2020 asin 2021. Kan World Bank, kung saan kabali ang Naga sa 4 na syudad na tinabangan sa lindong kan Green and Resilience Growth Project kaini, asin kan USAID asin Swirlig Foundation, kung saan kabali giraray ang Naga sa 4 na syudad na pigkobrihan kan the Challenge Initiative ninda. Kaya may nagpalakpakan ta nanginginutan po sa programang yan, ang City Population and Nutrition Office.
mga taga CPNO. Ang gabos na ini, nahimo ta. Maski sa atubang po kan COVID-19 pandemic, na nagpasakit sa bilog na kinaban, puon pa kan Pebrero 2020. Alagad sa laog kan 2 taon na ito, asin sa atubang kan Alpha, Beta, Delta, asin Omicron surges sa satong runa, napangganahan ta ang gabos na angat bilang sarong syudad asin komunidad. Sa panginginot kan gobyerno lokal asin sa satong mga katuwang sa gobyerno nasyonal, pribadong sektor, arog po baga kan Camarines Sur Medical Society asin civil society, nangurog na ang tarabangan naga kontra COVID. Kan Disyembre 2021, pigbisto mismo kan Philippine National Volunteer Service Coordinating Agency, sarong ahensya gobyerno kan gobyerno nasyonal, ang sarong harigi kan tarabangan naga kontra COVID. Siya po si Dean Nina Rances kan Ateneo Dinaga College of Law bilang National Awardee kan Search for Outstanding COVID-19 Volunteers sa individual category. Bako sa ng COVID, kundi pati mga bagyo, asin linog, ang nagdatong sa naga, na napangganahan ta, dahil man sa suporta, kan sa tong mga barangay, asin SK officials. Nabulanos na nakikabtang sa satong mga espersos. Kaya sa liwat po, palakpakan ta ang satuyang mga punong barangay, mga kagawad, asin SK officials. Apuera sa serbisyo, kan satong mga pag-iriba sa health sector. Pinanginutan man kan Metro Peso, ginhawang Nagenyo, asin lingkod barangay, an economic response kan syudad. Sa nakaaging 2 taon, 28,764 na mga benepisyaryo kan manlain-lain na business stimulus programs na dara kan Metro Peso an satuyang natabangan. Gamit an 111 million pesos na pundo hali sa gobyerno lokal, nasyonal, asin NGOs. Puon Disyembre 2020, sagod Marso 2022, 8,587 na mga kahimanwa ta ang natabangan na kan Naga City Community Employment Program gamit ang 27 million pesos na pondo kan gobyerno lokal. Ang 664 millions na pondo kan gobyerno lokal na ginasto para sa manlain-lain na patrabaho nagresulta man sa pag-empleyo nin 5,173 na individual kung saan 2,114 kaini skilled workers asin 3,059 unskilled na dugang na trabaho para sa satong mga kahimanwa. Sangunyan, susog po sa record kan Department of Health, 70% na po kan gabos na mga taga-Naga and fully vaccinated. Ninhuli man po kaini, igwa na kita kan kinakaipuhan na numero para magkaigwa kan inaapod na herd immunity. Tanganing totalmenteng makontrol na ang COVID virus digdi po sa satuyang syudad. O kaya man siguro, zero na po kita. Pirang aldaw na po yan na zero ang Naga. Pero,
ang matrayumpong pagbakuna sa satong syudad, iyo po talaga ang inot na lakdang para sa pandemic recovery. Kaya bakong makangalas na nagasana ang unikong syudad, pareho po kan nasabi kong kasubagro, digdi sa Kabikulan, kaiba kan probinsya kan Catanduanes, nakabali sa inot na 38 mga probinsya asin syudad sa bilog na Pilipinas. Napighuros kan IATF sa alert level number 1 poon pa kan Marso 1. Patunay po ini, nakita andam ng paraon ang takot na dara kan COVID, asin mabuhay kita sa irarom kan new normal. Tiwala kaming magiging mas marikas ang pagbangon kan satong ekonomiya sa lindong kan new normal. Susog sa assessment kan satong investment board, siyertong maulanto ang turismo, komersyo, serbisyo, nangurog na ang IT asin BPO sector na mas urog nganing nagtalubo sa katahawan kan pandemya. Nakita naging pinaka most competitive city Giraray sa ibong kan COVID-19. Patunay na resilient ang satong syudad asin ang satong ekonomiya. Pero mas kinangani makakabangon asin urog na linalauman tang pag-asenso, dain yato malilingawan ang mga importanteng leksyon na darakan pandemya. Nangurog na sa resilience kan sa itong mga institusyon sa salud asin kapalibutan. Sa gabos na ini, katuwang ta ang sangguniang panglungsod na pinapamayuhan ni Vice Alcalde Nene D. Asis. May I request the sangguniang panglungsod to please stand. Sinda ang satuyang mga katuwang asin padagos na magiging katuwang, dagdag na po si General Omar Buenafe asin Dr. Gail Abunal Gomez. Sige po. Salamat po sa indong suporta sa mga proyekto. Mas nagiging husay ang sa itong mga programa dahil man sa husay sa pagserni asin pagmatumatuниndo sa satong mga pigsusunad na mga plano sa sangguniang panglunsod. Tasinda po kaya ang nag-aaproba. Apwera sa pagsirto na ang satuyang investment program asin annual budget masimbag sa pangangaipo kan satong panahon asin sa mga nakaaging landmark legislation na satuy anang i-report. Uya ang panibagong mga dagdag na polisiyang pigpanday kan sangguniang panglungsod kan nakaaging taon. City Ordinance Number 2021-083 na pigpadrinuhan ni Konsihal Lito Del Rosario. Ini po baga nagpapahiwas sa Naga City Community Employment Program apwera na sa original ordinance na sa iya man napigpanday. Tanganing mas dakol na klase ng trabahador ang makinabang. City Ordinance Number 2021-086 na pigpadrinuhan ni Konsihala Mila Rakid Arroyo. Ini nagpundar nin sarong Code of Good Governance. Nagagamiton kan syudad sa pag-accredit kan mga NGOs as in POs na magiging kapartner kan gobyerno lokal. City Ordinance Number 2021-088 na pigpadrinuhan ninda Konsihal Elmer Baldemoro, Vidal Castillo, bad pwedeng may palakpak ano?
Konsihal Antonio Dodit Beltran, Jill Rosales, Kylie Tripulca, asin Councilor Doc Jess Albios. An ordinansang ini, urog na nagpapapusog kan mga Barangay People's Council, asin nagadoy sa mga barangay o mga barangay na magtagama nin 1% kan sa indong tauna na budget bilang empowerment fund. Sana magsurunod ang mga barangay, ha? City Ordinance Number 2021-106 na pigpadrinuhan kan Committee on Environment and Energy na kompuesto ninda Konsihales Salvador del Castillo, Uying Rosales, Joselito del Rosario, asin Kylie Tripulca. Ini nagtutulod sa tamang pagdispatsar kan piggamit na face mask, face shield, asin iba pang COVID-19 PPEs igdi sa siyudad ni Naga. City Ordinance Number 2022-011 na nagtutugdas kan Naga City Dialysis Center sa bagong City Hospital na itinutugdok na ngunyan sa Balatas. Ini po pigpadrinuhan ni Konsihal Doc Sani Ranyola. Ang Business Stimulus Program Ordinance na nagtatao po nin zero interest loan para sa mga saradit na negosyante na pigpadrinuhan ni Konsihal Joe Perez para mapaurog pa ang pagiging silag kan gobyerno lokal. Pigpadrinuhan ni Konsihal Doc Jess Albios and Freedom to Information Ordinance. Asin para mapalangkaw ang ingreso kan syudad, asin makataon in kagianan man sa mga negosyante. Pigpadrinuhan ni Konsihal Greg Abonal ang pag-amendar kan Revenue Code kan Naga. Kung papanutang pigpanday ang People's Executive Legislative Agenda na nagserbing giya kan Team Naga sa nakalihis na halos 3 taon. Ang satong grupo padagos na igwang malinaw na plano para sa sarong green and resilient future kan satong namumutan na syudad. Ini ang nilalaman kan Green and Resilient Playbook para sa Naga na nahaman sa tabang kan World Bank asin League of Cities of the Philippines. Kabali digdi an minasunod. Enot, mas marikas na development kan Tabuco side kan CBD2 na nakaangkla sa Bicol River Esplanade o Boulevard, People's Park and Recreation Center, Siriman kan transit-oriented development sa tabang kan Almeda Mabulo Bypass Road asin kan bagong PNR station sa may Almeda area. Mabukas ininin bagong pasyaran, oportunidad sa negosyo asin dugang na trabaho para sa mga taga-Naga. Baad po ang iba sa tuya, mayo mandigdi, nag-iisip liwat. Nabaad drawing sana ang Bicol River Esplanade o Boulevard. Patin ang People's Park and Recreation Center. Para po sa karaman nyato gabos. Asin, salamat sa pamilya ni Attorney William Enrile na iyo ang nagdonar kan road right of way. Ongoing na po ang construction kan access road pasiring sa proponidong Bicol River Esplanade o kaya Boulevard. Ikadua, dagos-dagos na implementasyon kan Balatas New Development Area
Nababukas kan pag-asenso asin pag-uswag, kan magsaysay asin balatas, siring man kan bagong Santa Cruz Growth Area. Dahil ko po aram kung napansin po nindo si mga bagong building papunta po digdi, siring man si pigdampingan po nalampas sarong ektaryang daga pagsasadiri po ni Mr. Paira, matugdok po dyan nin mga negosyo. Mas accessible na serbisyo kan gobyerno, oportunidad asin trabaho, an malinaw na dadarahon kan mga ini. Ikatulo, City Road Network Development na nakaangkla sa pagbukas asin paghaman kan alternatibong tinampo palaog sa Naga City. Arog baga kan Palestina San Isidro Bridge and Bypass Road. Palestina Yabo Alternative Access Road. San Felipe Liberty Village Road. Idagdag tapo an Klupa Kalawag San Felipe Road asin iba pa. Kaiba na digdi ang pagsemento kan Matiway Sitio Almeda Connector Road na mataong alternatibong access pasiring sa upland areas kan sa tuya pong syudad. Ang mga bagong tinampong ini mataong kagianan sa trapiko asin mabukas nin bagong oportunidad para sa negosyo asin hanap buhay. Ikaapat, pagpahiwas kan Forest in Our Midst projects sa bilog na syudad. Sangunyan iguana kita nin 28 FOM sites kung sain 21,559 trees upuon nin mga kahoy na an naitanom sa tulo may kabangang ektaryang daga sa satuya pong urban areas. Ikalima, pagtanom nin mangrove sa mga pangpang kan Naga River asin Bicol River sa parte kan Naga. Asin sa mga kasugpon na mga salog kaini. Ikaanom, bagong mga housing asin mixed-use development susog sa modelong dara kan Balatas asin Santa Cruz new development areas. Nangurog na sa Carolina kung sain ikakaag ang government employees housing project asin an upland terminal siringman sa San Isidro, Kararayan asin Pakul. Ikapito, pagpatugdok na kan sa tong planong convention center sa Pakul, Carolina matapos po ang pandemya. Ecotourism Resort sa Panikwason asin iba pang proyektong pan-turismo. Ikawalo, pagpaurog sa sektor kan agrikultura sa paaginin pagbakal kan gobyerno lokal kan mga produkto ninda direkta sa mga parauma na iyong gagamiton ta sa iba pang social programs kan syudad, arog kan Queen, Sanggawadan, asin relief operations kung igwanin mga kalamidad. Asin ikasyam, ang pagtugdas nin mga bagong specialized high schools sa tabang kan Department of Education, asin pagpahiwas kan mga eksistidong eskwelahan. Kaiba digdi ang pagtugdas kan Naga City High School for the Arts, Naga City School for Mathematics and Information Technology, asin Naga City Agro-Industrial High School, asin para mas mapakinabangan, nyato ang Metro Naga Sports Complex. Dumanta itutugdok ang satong Naga City School for Athletics and Sports. Ini sa tong haharamanon sa tabang kan sa tong public school sector. Kaya Sir Manny D. Guzman, kung pwede lang, dahil ka na magpalipat nin destino.
para maghiwas ang pagpipilian kan sa itong mga estudyante sa high school na nakadisenyo sa indang mga interes, asin sa mga talento, asin nakasusog sa mga pangaipuhan kan sa itong syudad sa futuro. Papapusugon taman ang Naga City Science High School sa pagtugot, of course, kan Department of Education bilang sarong Science and Engineering School. Papahiwason taman ang Concepcion Pequeña National High School na piriot ng unyan ang kamugtakan. Hinagad po baga ini kan principal, mga paratukdo, kan PTA, and of course kan Department of Education. Ang sabi po nindo, Mayor, Vice Mayor de Asis, asin sanggo niya ang panglunsod, padagdag man kami, ninsaro pang ektarya. Nakabayad na po kami, initial payment. Kaya iguana po kamong additional 1 hectare. Ini po, kataid sana, kan nasambitan na Concepcion Pequeña National High School. Digdi taman itutugdok. Ito po kaya 1.5 hectare. Ang kaipuhan po nindo 1 hectare. Duman sa sobrang daga, itutugdok taman ang bagong Super Health Center. Nakapareho po kan sa tong infirmary, and para sa kaaraman po kan gabos ang serbisyo na itatao po kayo ni OPD. Gustong sabihin may doktor po dyan. Igwaman po dyan, diagnostics, x-ray, ultrasound, o dumana. And of course, may pharmacy po yan. Nung arin po yan, ngunya na taon. Ninulit na igwana po kitang nahagad na pondo hali po sa Department of Health. Madali na po ini. Bilang pagtatapos o conclusion na, balikan ta itong duwang hapot na pigsambit ko. Bilang mga taga-Naga, may kusog buot tadaw na atubangon ang puturo o padagos kitang mapagapos sa nakaagi. Sa paagi kan report na ini, pinatunayan niya to na ang Team Naga iyo ang nag-oopresir kan sarong pusog asin malinaw na futuro para sa Naga. Nangurog na ta si BP Lenny Robredo iyo ang masunod sana na presidente kan Pilipinas. Kita po probado na. Dahil kita nagpadaog sa takot. Nadara kan pandemya. Tinungkusan ta ang satong mga pangako dahil aram ta na matatapos man ang pandemya. Sa tahaw kan mga angat, dahil kita naguntok sa paggibo nin mga proyektong kaipuhan kan Naga. Kasabay kan pagtaon nyato nin ayuda sa lambang pamilyang Nagenyo. Kung nagpadaog ko na kita sa mga paratuyaw na mayo man pigo-opresir na mga solusyon sa mga nagtutuyaw na daima nakikabtang sa pagsimbag sa mga problema, ngunyan kudta na dai kita preparado sa post-pandemic scenario. Kudta na
kundaita dinagos ang pagkonstruhir asin pagpakaray kan mga tinampo sa panahon na dikit pasana ang mga tao asin bihikulo sa luwas. Kudda na mas makuring problema ngunyan ang sasapuunta. Kudda na mas gurubot na ngunyan ang trapiko. Kung ngunyan tapasana pupunan ang pagtrabaho sa panahon na kita nagbabalik o pabalik sa normal. Kung kudta na daita pigtugdas ang mga bagong eskwelahan asin pigpatugdok nin mga bagong school buildings para sa kinakaipuhan ng mga classrooms. Sasapuunta naman kudta ang mga problema nin mga nagkukuruno-kunong mga eskwelahan. Ngunya napadagos ang paglangkaw kan presyo kan krudo asin gasolina huli sa gyera sa pagultanan kan Ukraine asin Russia. Mas makusog ang satong buot na alukon ang gabos na maglipat sa active transport o pagbibisikleta o paglakaw. Ninhuli tamas andam na kita tanapo ng tanang husayon ang satong mga bike lanes asin mga sidewalks urog na sa kasentrohan kan Naga. Ngunyan pa sana magkapira ng investors ang nagpahayag na sa satuya nin interes na magbukas nin mga bagong negosyo na makrear nin trabaho para sa mga taga-Naga. Dahil ta pinili tang ipadagos ang satong mga bagong growth areas sa tahaw kan pandemya. Kung ang ibang mga LGUs nagpupuon pa sana sa plano nin pagbangon, ang satuya na ilatag na kita nakapuon na sa panahon kan pandemya. Nagibot ang pagsarabayon ang pagtaon nin ayuda, trabaho, tabang sa negosyo, pagkonstruhir nin mga dalan asin edipisyo nin huli. Tanagtarabangan kita asin dahil sa satong direksyon na piglatag. Dakulon pa kitang haharamanon, dakol pa kitang tatrababahuhon. Malinaw po ang satong plano kung papaano papaurugon ang puturo kan satong baugmang lugar. Daipo kami manunuga sa Indo na daimi kayang utubon ang sato pong report ngunyan. Iyo ang ebidensya, iyo ang resibo na kaya ta kaya daing duda sa tabang po nindo kamo kita gabos asin sa grasya kan satong kagurangnan. Maipapadagos asin magigibo ta ini gabos para sa futuro, para sa imo, para sa lambang lagenyo. Indeed, we are back on track and even better. Naga na! Salamat po.
Ligacion for reporting to us our city's current state. We now take a recess for the awarding of two of our Nagenia centenarians. Recess. Mayor. We will now proceed to the awarding of plaques and checks for our centenarians. May we request all our city officials on stage for the presentation of the city medallion in checks amounting to 200,000 pesos for each our centenarians. The first 100,000 will come from the national government and the second 100,000 will come from the city of Naga. May we also invite on stage our City Social Welfare and Development Officer, Ms. Annabel Vargas, the Executive Director of the Office for Senior Citizens Affairs, Mr. Jaime Reblando, and DSWD Bicol Assistant Regional Director, Attorney Maria Clarissa Lavinia Bombase Pacamara. Allow us to read the citation. For reaching the age of 100 on October 28, 2021, the City Medallion is presented to Florentina Corazon Borjal Pado. My only sunshine, my only sunshine, you make me happy. Nag-apply siya sa Bicol Regional Hospital sa BMC. Ini yung sinda ang original kang empleyado kang BMC 1945. Basta pag-abot sa Macoapo, may problema ni sa extracto, may pagka-extracto, pero si tamang pagka-extracto lang. Ang Macoapo niya ngunyan, tulos ako, tulungan dumang kay Hermana Anom. Ang Macoapo sa tuhod niya, walos ako. Kaya ang nabog ng Macoapo niya, 15 gabos. Salamat sa Mexico. Ligasyon. Namugindi. Salamat sa mga langkamang. We wish you the very best. On this momentous occasion, we take awe and appreciation for your remarkable achievement, for hurling a century of life and longevity. You have witnessed great milestones in our country and our city's history. And for your life represents an important part of the Nagueño story. As you reflect upon a century of memories, we hope that you are filled with tremendous pride and joy. The City Medallion is presented by His Honor, the City Mayor Nelson S. Ligacion. Once again, congratulations, Lola Florentina Corazon Borjal Pado. The same medallion and cash award of 200,000 pesos, 100,000 from the city and 100,000 from the national government is presented to Felicidad P. Bellanuna. As a mother, caring ang mama ko. Strict din. In some ways na talaga dapat mag-strict. She loves going out with the apos o kami. Very caring po talaga siya sa mga apo. Sa mga apo. Oh yes, spoiled. Ugmangon siya pag kadakol apo tapos iruruluwas niya yan. Itong papakakan mo sa luwas, araw po. Thank you po sa LGU and sa DSWD na at last, after 101, makuha na ni Mama. Thank you po. Dako lang tabang. Dako lang tabang kasi syempre, aside sa maintenance, mga pang-aral daw pa niyang toiletries, mga iba pang mga gamit.
Felicidad Villaluna is bedridden, so the award and medallion will be received by her family. Once again, congratulations, Felicidad P. Villaluna. At this juncture, may we request our city officials, our city mayor, our vice mayor, and the members of the city council for the customary photo opportunity. Ladies and gentlemen, please clap our hands to the 13th Sangguniang Panglungsod of Naga, headed by Vice Mayor Nene de Asis. Our Congressman Gabi Bordado, and our City Mayor, the Honorable Nelson Ligacion. Ladies and gentlemen, thank you for attending this event. We end our ceremony here. Thank you very much, everyone. On behalf of the City Events Protocol and Public Information Office, we wish you all a great day. Naga na!